El grupo musical Buena Fe ha sido la banda sonora de varias generaciones de cubanos. Su música ha impactado en la juventud por la lírica y comunicalidad de sus canciones. Para Pedro José Vicente Rodríguez, un niño de apenas 11 años, su entusiasmo por la agrupación comenzó desde sus 4 años al escuchar Ser de Sol. Desde ese entonces, su creatividad de niño lo llevó a concebir preguntas para los integrantes de la banda. Mi mamá me llevó a la colonia, al Infantil Sur, y Israel estaba hablando con la directora del hospital. Y yo me metí por debajo de las piernas de la directora del hospital, salí delante de ella, y dije, Israel, yo necesito hablar con usted. Ahí me puse a conversar con él de las canciones que me gustaban, de que yo era su amigo y de que quería cantar con él Ser de Sol. Disímiles fueron las vivencias que compartió con Israel Rojas. De ahí nació y se fue consolidando más que una amistad, el cariño de un hermano. Hoy Pedro no solo ensaya en su cuarto sonatas cubanas. El tema No juegues con mi soledad es otra de las piezas que prepara para cuando el virus desaparezca, poderla tocar en el Complejo Cultural del Teatro Heredia de Santiago de Cuba, acompañado por la agrupación como regalo a la ciudad. Y se me ocurrió empezar a tocarla. Entonces ahora mis padres me ayudaron, consiguieron a alguien que me hiciera un arreglo, Melvin Rodríguez, que me hizo el arreglo para piano y estuve 1, 2, 3 semanas aprendiéndomela. Valiente significa para este joven un himno de unidad y perseverancia. Por eso, cada día hace sentir orgullosos a sus padres cada vez que interpreta piano esta canción. Es una canción que muestra el valor de las personas, los médicos, los militares, los bomberos, los policías, el valor que tienen esas personas al ayudar a la gente, arriesgando sus vidas y probablemente las de sus compañeros. Estudiar y tener buena fe son palabras claves de la cotidianidad de este niño, que llegará a ser un excelente profesional gracias a los valores dignos como juventud comprometida. A Israel, más que todo, le agradecería por la paciencia y el cariño que ha tenido conmigo. Y él me ha enseñado que por muy grande que uno sea, siempre hay que tener delante la humildad, la modestia y los valores. Y gracias a él y a todo el grupo en general por ser mi inspiración para seguir estudiando música y ser mejor cada día. Desde Santiago de Cuba, Dailin Herrera Vallar, Sistema Informativo de la Televisión Cubana.